Khrihfami hna nih kan zumhnak hrampi a simi Baibal cauk hi a tling khitkhat cangmi a si. Ai palh kho lomi Pathian biatak a si. Cu Pathian bia cu zumtu nangmah le keimah ca kan herhmi vialte, kan ca a ṭhami vialte a tling khitkhat cangmi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah tuzing caan a hmasa bik ah sawm kan duhmi hna le thazaang lak ṭi ka duhmi cu Baibal hi kan pial sual nakhnga lo ding caah, kei le or le kan tluk sual nakhnga lo ding caah, ding tein kan kal khawh nak ding caah motor kan mong i GPS kan na tar bantuk hin Bible hi kan dihlak zumtu hna caah hin nifatin te kan nunnak ah kan GPS si ko seh ti hi thazaang lak ṭi ding ah van chim ta ka duhmi si. Cu kong cu Paul nih a chim tikah Cathiang hi a dihlak in Pathian nih thaw a chuah hnawhmi si cang caah khan biatak i cawnpiaknak ding caah, palhnak i remnak ding caah, kan palhnak i elnak ding caah, ding te kan nunnak ding caah hin lam a kan hruaitu a si. Cu bia cu a nungmi a ṭhawngmi si caah zeiti vainam kap nih har bantukin a harmi a si. Nunnak le thlarau thlek le ruh tiang a cheu kho dihtu a si tiah fiang tein Paul nih a rak chim cangmi a si. Cucaah Sia Lian nih, Sia Er nih, Sia Thawng nih, Sia Cung nih a ti ti si loin Bible nih a ti maw lo ti hi nihin ni ah kan dirpi ding hi tuzing caan ah hin chim ka duhmi a si. Cucaah Pathian bia hi kan ca vainam kap nih har bantuk si law kan nunnak a kan thlektu, kan nunnak a kan cheubohtu le ding te kan kal khawhnak hnga ding ca hin kan ca hin a biapi taktak mi a si ti kha van chim ta ka duhmi si.